Ресторан «Аккая» принимает гостей. На сцене выступают артисты уже полюбившегося всему Крыму шоу «Qırımda yaşa». А для одной из артисток это выступление особенное. Команда шоу впервые за несколько лет приехала в ее родной город. Qırımda yaşa şousınen Qarasuvbazar, menim tuvğan, sevimli şeerime kelgenimiz içün pek bahtlıyım ve ümüt etem ki, biz mında soñki kere kelmedik. Qırımda yaşa – это острый и актуальный юмор. Это крымско-татарская жизнь во всех ее проявлениях. А еще это красивый праздник живой музыки. Гостей мероприятия ждали выступления звезд крымско-татарской эстрады Афизе Касара, Асие Саале, Асана Белялова, Рианы Тарковой, Диляры Тюкянджи и ансамбля «Хаят». Яркое культурное событие объединило жителей Карасу-Базара. Для многих Qırımda yaşa – это возможность провести время в кругу семьи или приятной компании. Barıp merdiven alayım, belkim yardım kerek olur. Ay, menim cesür aqayçığım, maşalla, muqayt ol, aqay! Ağam, bu da kim? Ya, toqta, bu anavı Saña raboçiy degilmi? Betine soqa da, dey, What are you doing here? dey. Anavısını, anavısını. Все шикарно, мне очень понравилось, нужно почаще так собираться. Men pek begendim, pek sevem. Birinci sefer kelmedim, endi ekinci sefer kelemen Qırımda yaşağa. Artistlerni, yırlarını pek sevem ve pek begenemen. Мне очень очень понравилось. Qırımda yaşa programmasını er vaqıt baqayrıq. Bu sefer, Alla qısmet etse, canlı baqmaya. Pek güzel. Maşalla balalara, ardı gür olsun. Qırımda yaşa – это не просто событие одного вечера, но и жизненное кредо, некий манифест, утверждающий, что крымско-татарская культура – это модно и современно, а любовь к родине – одна из наших наибольших ценностей. Men Özbekistandan keldim. Çoq begendim. Añladım, Qırımda yaşamaq kerek. Alla qısmet etse, endi meni oğlum Qırımda, yaqında meni torunım oldı. İnşalla, qısmet olsa, biz de milletimizge qavuşacamız. Гастроли Qırımda yaşa продолжаются. Встретимся в Бахчисарае.